Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor wotonolla kissú ham gorí buli acá gorí. Baár decór mazé zaiyaré, baár decór mazé zaiyaré, cánti hásil goríya elómdar ókkolor kissú hálotor uore hotá hoiyúm buliyaré onoráre acá gorá zar. Honókkan golot faile añár Rohingya koumor bái boináin maf gorí diba buliyaré acá gorá zar. Aziya óilde 29 tarík, 7 mac, 2025. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, ekka gorí fúni sai. Yián te ekkán video clip or mazé ya. Video clip or mazé asé ki nam hoó, zibá Doktor Taher hoóra. Doktor Taher loiyaré ar uggúa bái loiyaré de asé kissú interview goillé de ya. Duniyar hál haliyotor mazé. Hé silsilar mazé kissú onoráre de asé elómdarar hákikot onoráre zanai diyum buliyaré acá gorír. Te ehón hotár tarár programor mazé Doktor Taheror adde ar uggúa báiyor programor mazé Doktor Taher báiye hoódde ze zeçé faháçe zogói, ze zeçé faháçe zogói. Saiyó ya. Ekkán bála zagar nam dóriyaré hoór, ze zeçé faháçe hoódde zogói. Aññí ekkán sual gorídde, añár elómdar bái loiyaré manúic aikka for buli hoór, eçé fonná tonná dui tin zagat foijjé en hoór, fonná tonná foráiyo buli hoór. Tóile aññí ekkán Doktor Taher sáfottí aró elómdar bái endótti de asé, aññí ekkán sual gorídde ki buli hoilé, ó mor bái ain, onorá bammar hamani háiyaré, yá bái boináindor hamani háiyaré, yá faijja aijjar hamani háiyaré, onorá de fonná de foillá. Fori baade zar zar gaththí tete gul goríyaré, nize duk gorí gaththí bañdíleo bañdó, koumoré mariyaré gaththí bañdíleo bañdó, zettí ettí gaththí gul goríyaré onorá cántir decór mazé cánti hásil goríbolla duré duré giyógoi. Ehón onorá cántit fori giyógoi. Koumor ki hálot? Koum hoddúr tobá borbadi de híyan onorá dekór. Yar baade yó onorá koumoré thaniyaré tulí noloór ar. Kiyólla nizor mouka zehón hásil ói giyói, nizor kamiyabi, nizor de asé cánti zottót hásil ói giyói, onorá elómdar ókkole ar de asé nizor koumolla sukór faní nofusór, nizor koumolla sukór faní nofélor, nizor koumor sukór faníre bonno gorór. Tóile iín onorár zimmadari accíl ki no accíl de? Elóm foré de bana nizor gaththí gul goríbolla noóto. Elóm foré de nizor de asé ki hoó fuziyan falibólla noóto. Fura koumoré bukot bazai loiyaré, fura koumor de asé hádem boniyaré, fura koumor de asé hédmotgar boniyaré, de asé ki nam hoó, koumor bútore tákon, koumor fúañti tákon, koumor duk dorótore nizor uore hañdót lon, koumor hál haliyótore saásita gorón, koumor de asé zai zulúmore de asé ki nam hoó, gair koumottí difá gorón, yián ná elómdaror zimmadari mor bái ain. Tóile añár bái Doktor Taher sábore aññí yián hoitó saidde, ehón añára keéngorí onorár dóilla de asé gaththí gul gorí táiyum moi. Añára tó akéri kenarat fori giyói. Tó añára hodún akéri kenarat fori giyói de manúic. Onorá hoórir añáráre, ze zikká fañkká dogói, ze zikká fañkká dogói, yá añárattí hañi maribár bolod nái. Ná gaat rot bol asé, ná de asé uggúa hañi mariyaré, de asé ki nam hoó, hóssa goríbolla uggúa thiañ asé. Tó thiañ yó nái de óile, manúic ínor rot bol hótom ói giyói de óile, tó ela manúic ínore onorá hoórir, onorá de lainot ói giyói. Zedún elómdar bái ain baár decót asó, koumor elómdar bái ain, koumor mufakkirin bái ain, koumoré demak do, koumoré suk do, koumoré de asé ki nam hoó, basai lo mor bái ain. Allaye nodóribo né onoráre? Ehón koum tó fúñçot bazi giyói. E koumoré basai loonnán onorár uore foroz ainno né? Tóile onorá kamiyab ói giyói bóliyaré, onorá cánti hásil gorí faijjó bóliyaré, Onorá koumoré fiçi táile gom óibo né ze? Onorár gathí onorá zehón gul gorí félaiyó, ehón koumoré hoódde ze zikká fán ikká zagói, kile zai tákoi. Onorá elómo foijjó de óile, thiañ foicá yó gathí gul gorí faijjó de óile, onorá ná zai faijjó. Te koumottú elómo nái de óile, koumottú thiañ foicá nái de óile, koum de asé zulúmottú akéri kenarat fori giyói de óile, tóile e koum ibá hañi maribár, á goríbar zugán asé né ze? Doktor Taher sáboré hoó zade ziya. Onorá zedúkun Ruáingga koumor elómdar ókkol, doktor ókkol asó, onorá nizor koumolla bóli sukór faní félo, lour fúça félo, gámor fúça félo, koumoré basai loibolla bóli onorá janmal kurbani goró, koumor difá goró, báiyain. Koumor difá gorónnan elómdaror zimmadari, koumor difá gorónnan elómdaror uore wajib. Kiyólla elómdare zeddúr deké, elómdare zeddúr gorí fare, be-elómdare héddur gorí nofaré báiyain. Tóile bidiyo kilíppanor mazé one becá-becí hotá hoóide dehá zar. Jazakallah háir. Lékin nizor koumolla bóliyaré, nizor dórmolla bóliyaré, nizor wotónolla bóliyaré, nizor wotónot góliyaré, nizor de asé fiyara wotón Arkanot góliyaré, onorá elómdar ókkol de asé beggúne ham gorónnan onorár uore foroz ain, onorár uore zimmadari. Kiyólla koumor de asé ki nam hoó súani óilde koumor elómdar. Koume súan sára de asé ekkán, zodi sámban ekkán de asé ki nam hoó doijjar mazé solodde óile súan sára óile híyan bála ói zagói. Toh koumor súani óilde, koumor dráibar óilde, koumor keften óilde, koumor elómdar. Toh elómdare zodi de asé dec bidecót zaiyaré, dece bidece zaiyaré zodi luwai tákde óile, dece bidece zaiyaré zodi de asé ki nam hoó izzot, de asé cánti hásil goríyaré boóri de óile, koum híba bála ói nozaibó né ze? Kiyólla súan sára kesti híyan nosolibó, súan sára zaáñs híyan nosolibó, mor báiyain, bála ói zaibó goi. Tohón tolla bóliyaré zedúkun añára doktor Taher bái ar lóti loiyaré aró zedúkun elómdar asó, koumor dini duniyai elóm, dini elóm, zeto dhilla elómdar asó báiyain, onorá koumor de asé ki nam hoó sámban dhufi zaibó erot óiye mor báiyain, koumor de asé hámaha súani bono, koumor dráibar bono mor báiyain. Iín de asé ki nam hoó, añára tin dhil ói duwa. Hoódde fañçáiye bot boçár, hoódde boóne bot boçár, hoódde fañçá señçóiyo nofúner. Ada bana de asé yián noówa, elómdar mani, e de asé ki nam hoó leédhari aññí loiyúm, thiañr buñda aññí loiyúm, baade faitte tabbe goríyum, yián noóto, iín bicí niróc maincór ham. Bolazuri leédhar kólon, bolazuri de asé thiañr buñda, de asé koumottí mariyaré thiañr buñda ola bonon, baade faitte tabbe gorón, iín insánor ham noó báiyain. Iín bicí niróc maincór ham, bicí nahál komzur, obus maincór ham. Maincé sét feler de noní, Ruáingga koumor elómdaroré sét feler, sét feler. Kiyólla? Niróc ham dóri boriye. Elóm mani bicí ucá. Elóme duniyaré foór goré, elóme koumoré izzot ola bana, elóme koumoré de asé ki nam hoó cántit foóñsa, elóme de asé koumor de asé ki nam hoó, yare koumor de asé ki nam hoó cúndororé, koumor de asé ki nam hoó, koumoré cúndor goré, koumoré izzot ola bana. Elóme, elómor zoriya becá-becí de asé kamiyabi asé mor báiyain. Elómor zoriya duniyar kamiyabi yó, akérotor kamiyabi yó mor báiyain. Elómor zoriya duniyar torki yó, akérotor torki yó mor báiyain. Tóile aijja añárar elómdar ókkol de asé ki nam hoó nozoriya, hóra nozoriya, añárar bus, obus nozoriya, añára ki dóri félaiyí? Keéngorí koumoré mariyaré thiañr buñda ola óiyum, keéngorí de asé ki nam hoó begairoti leédhar boniyum, keéngorí faitte de asé Mog Bormar terroristor tabbe boniyum. Ó mor báiyain, iín noó, iínottí toba goró, elómdar báiyain, iínottí toba goró. Ehón saiddiya nozoriya beggín héndilla. Aññí leédhar, aññí leédhar, tuáñre maincé nosá, tuñí kiyólla leédhar, leédhar gorór hán na? Tuñí keéngorí koumoré mariyaré háiyaré de asé ki nam hoó, eéngorí koumoré de jenosaid gorór, zulúm gorór hán na? Tuáñr thiañ híin loi, koumoré mari háiye de thiañ híin loi tuñí koboror mazé cánti faiba né? Kiyamotor maçor mazé Allar dórattí basi faribá né? Jahannam haça no foribó háram thiañ híin loi. Tóile tuñí de asé eéngorí kaferor sáçe zaiyaré, Mog Bormar terroristor sáçe zaiyaré, nizor koumoré zulúm kiyólla gorór? Tuñí de asé zalemor dase ducmonor sáidor mazé kiyólla giyó goi? Tuñí uggúa elómdar manúic, bála manúic. Te tuñí demak asé de manúic, elóm asé de manúic, tuáñtti suk asé de manúic, tuñí buzónor manúic, baade yó tuñí ducmonor sáidor mazé kiyólla giyó goi? Iín to bicí niroc ham. Uggúa elómdar manúic, uggúa demak ola manúic, suk ola manúic, endilla uggúa manúic zodi ducmonor sáidor mazé zadde óile, ducmonor sáidor mazé tar zindigi harai féladde óile, ducmonor sáidor mazé tákiyaré nizor koumoré zulum goredde óile, manúic íbaré elómdar hoó zaibo né ze? Manúic íbaré akolmon hoó zaibo né ze? Manúic íbaré insán hoó zaibo né ze? Tóile héndilla bola zuri zodi, aññí lidar, aññí lidar, zendilla ehón fathi banara belgol ói giyé goi, te fathi bana mar ói giyé goi. Iín fathi banadde no, koumoré entecár goríyaré, koumoré hoñcori diyaré, dóngco gorí féladde ze. Kiyólla koum bekuf ói giyé goi, koume uggúa elómdar hén hoilé mottor bicí de asé tulí rakíba. Tar mazé kiyólla koumottú elóm nái, elóm nái de hísabe uggúa elómdar hén hoilé koume izzot goré. Mogor elómdar híbaye koum híbaré ki gorér? Gaththí bóri loi zubala banaiyaré íbaré de asé ki nam, hosorar gaththí banai, ammái fung banaiyaré de asé ki gorér? Dóngco gorí féler. Hosorar gaththít bóriyaré íbaré hálak gorí féler koum híbaré. Honnúaye? Ó elómdar ubáye. Tohón tola bili mor bái ain, añárar elómdaror sóic fíkra bicí golotor mazé. Doktor Taher sáb, onora ijtimai fíkra goró, ijtimai báfo, ijtimai nozoriyar mazé aiyó, koumor bála nozoriyar mazé aiyó, mor bái ain. Onora ebbe itta feçolla bili edúkkun elóm fora forer né ze? Duwá uggúa fuzzí falibolla bili edúkkun elóm fora forer né ze? Téntola onora elóm foijjó de híin onolla no. Onor din Islamolla, onor dórmolla, onor hókolla, onor koumolla. Elóm no foré de, hítara fuzzí yián bicí cúndor gorí faladde no ni, tuañ goródde no ni, mor bái ain. Toi elóm mani hámaha nizolla no, añáre tonká denne, añáre beton denne, añáre tolob denne, aññí ende fúji no fonná, héen hoiyaré gomra fíkra goríyaré, zodi koumoré mari háibolla kiyal goijjó de óile, bola zuri de asé ki nam hoó, becorom lidar bointo saódde óile, honó toma kamiyab ói no faribá mor bái ain. Tohón tola mor bái ain, ijtimai nozoriya goró, ijtimai fíkra goró, ijtimai báfor mazé aiyó mor bái ain. Bout zon gorí, ziyán añára ham gorí, híyanor mazé añárar kamiyabi asé de. Tohón tola bili añára solla suluk mazé, ham dori mazé aiyí mor bái ain, añára enfarazi ham no gorí. Aññí lidar, añár thiañr bunda, aññí tabbe, e tinnán jinis añárattú háram gorí fela foribó. Tabbegiri, lidargiri, háram thiañr bunda. E tinnán cizottú zodi añára háram gorí faijjí de óile, toi añárar kamiyabir rasta kúlibo de, Allaye dibo de. Hotá buzó né ze mor bái ain? Toi aññí acá gorí de añár elómdar bái ain, onora e añár hotágin fúniyaré, aññí uggúa nahál komzur gunágar manúic, lekin añár koum hótom ói zargói de dekír, akéri kenarat foóñsi giyé gói de dekír. Kiyólla? Onora elómdaror báfa golot nozoriya, elómdaror buzá golot nozoriya, elómdaror buzá golot ki ze? Thiañr bundalla lalsi onorattí, lidarilla bicí lalsi, fathi banaiyaré, koumoré bekuf banaiyaré, mari hónor mazé onorar bicí lalsi, tabbegirir mazé onorar becá bicí lalsi, síba mata no buzíyaré, de asé ki nam hoó, ducmonor sáidor mazé zaiyaré, nizor koumoré dóngco gorár mazé onora bout age. Tohón tola bili iín beggín golot, beggín golot. Iínottú tubu ilallah goríyaré, toba istigfar goríyaré, nizor koumor jomhuror mazé tákiyaré, nizor koumor nozoriyar uore, nizor koumor de asé ki nam hoó, ijtimai koulor uore onora ham goríba biliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair.